Олег Николаев патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗ йӗркеленӗ конференцие хутшӑнчӗ эрнекун. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ ӑна. Наци проекчӗсене пурнӑҫлани, ытти программӑсене хута яни республика экономикине те, халӑх пурнӑҫне те усӑ кӳмелле. Кирек епле ӗҫре те ӑста та пултаруллӑ специалистсем кирлӗ. Ҫавна май кадр резервӗ хатӗрлемелле. Ҫӗршыври Раҫҫей лидерӗсем конкурс евӗр пулӗ вӑл. Кун пирки калакан хушӑва республика ертӳҫи 2 уйӑх каялла алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗ шӑпах влаҫӑн республика тата хулапа район ертӳлӗхӗнче ӗҫлекенсене хатӗрлекен аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗ шутланать. Кунта пӗлӳ илнисем тӗрлӗ отрасльте вӑй хураҫҫӗ. Видеоканашлу вӑхӑтӗнче Олег Николаев академирен вӗренсе тухакансен пӗлӳ шайӗ те республикӑшӑн ӗҫлес кӑмӑлӗ те пысӑк пуласса шаннине палӑртрӗ.